Tempu badak Dozan Taekwondo Loriku sei realiza kompetisaun Loriku Championship durante loron rua, hahú husi loron 10 to'o loron 11 fulan ne'e, hodi buka atletas fini foun sira iha futuru. Iha eventu refere sei partisipa husi atletas hamutuk na'in 318.000, ne'ebé envolve husi dozan 21 no inklui munisípiu balu ho klase diferente, hanesan pré-kadet, kadet no júnior. Prezidente Dozan Taekwondo Academy Loriku, Helmia binti Ahmad Alkatir, esplika eventu refere antes ne'e sira prepara ona durante fulan tolu, tanba hetan apoiu husi parte governu no patrosinadór balu. Ha'u-nia preparasaun lojistikamente ba turnamentu ne'ebé atu hahú semana ida-ne'e, ha'u prepara fulan tolu resin ona. Ne'e, ha'u hetan apoiu husi Ministériu Desportu, Ministériu Juventude e Desportu, ha'u agradese, obrigadu wa'in. Ha'u hetan apoiu husi investór malae sira ne'ebé hahú sira-nia kompañia iha Timor-Leste. Ha'u hetan apoiu husi ita-nia kompañia lokál timoroan sira, ne'ebé joven hanesan ho ha'u, ne'ebé hakarak buat ne'ebé di'ak ba labarik oan sira, futuru ita-nia rai doben sira, sira-nia apoiu ne'ebé boot tebes mai ha'u ba eventu ida-ne'e. Rekorda katak eventu ne'e foin primeira vez ba Dozan Taekwondo Academy Loriku hodi organiza, nune'e bele hetan atletas fini foun sira iha futuru. Klubu refere hahú eziste iha tinan 2022, no antes ne'e mós konsege partisipa ona eventu importante balun iha rai-li'ur. David Gonçalves, GMN.